il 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 E' un po' paura quel coso qua E' un po' paura E' un po' paura E' un po' paura E' un po' paura Spalla Allargati e poi vieni su Ok? Vieni su Vai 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 Troppo forte Era il troppo paura era il giro Sunti d'acqua E' un po' paura E' un po' paura E' un po' paura Sunti d'acqua Qui? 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 Grazie a tutti.